Malo le galulue talofa lava o tala a le Radio Samoa mai Ausetalia. E toalua alii mai Melepone ua lipotia, ua maliliu pe na fasiotia foi pei ona taua i nisi lipoti a o i ai se la tafaoga i Vietnam ma o lo o taumafai o la aiga e toe faafoi mai i Ausetalia. Taua e le Nine News o Vincent Atulia e 24 tausaga ma Andrew Collivers e 25 tausaga o ni alii fusu ma e le o manino i le taimi nei pe na faapefea ona maliliu. Ua taua le galulue o nai o la aiga e saili fesoasoani mo lo latou sauniga. Faamatala i le aiga o le alii o Andrew o ia o se tagata e loto alofa ma foaai ma e alofagia ana uo ma aiga. Na taua foi e le aiga o Vincent i lea lava lipoti o se alii e alofa i tagata ma faamuamua isi nai lo ia ma o lona aiga ma le Atua e ogatotonu i ana fuafuaga ma o se alii e taalo foi i le lakapi. Faailoa foi le lipoti se faamatalaga mai le Sooupu o le Matagaluega o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga o lo o latou ofoina atu le fesoasoani faakonesula i ni tagata Ausetalia se toatolu ma le aiga o se tagata na maliu i Vietnam. O le a i ai se tapulaa i le aofai o tamaiti aoga faava-o-Malo e aoaoina i Iunivesite ma aoaoga maualuluga i Ausetalia amata atu i le tausaga fou. O le Minisita o Aoga Jason Clare sa ia faia lea folafolaga i le vaiaso nei ma taua ai e 270,000 le numera o le a faatapulaa ai o se vaega o fetuunaiga a le Malo i le vaega o aoaoga. O le a aofia ai ma le tapulaa e 145,000 i tamaiti aoga fou i Iunivesite e faatupe lautele i Ausetalia ma Vocational Institutions i le 2025. Taua o aoaoga faava-o-Malo na maua ai le 47.8 piliona i le tamaoaiga o Ausetalia i le 2023, fua i faamaumauga a le Matagaluega o Aoga. Taua le Minisita o le a faatulaga lava vaega e fua i ai le faaiuga e fai ai le mataupu lenei i aoga e aofia. Fai mai e i ai tamaiti aoga e le aofia i lalo o le fetuunaiga lea, aemaise i latou o tamaiti aoga faava-o-Malo o lo o faia ni suesuega po o research, ma i latou o lo o ave faailoga PhD, tamaiti aoga o lo o lagolago i le Malo, ma tamaiti aoga mai le Pasefika ma Timor-Leste. O lo o sue nei e leoleo le tagata na ia sasaa se vai vevela i luga o se pepe na o le 9 masina, a o i ai se paka i Corberoon i Brisbane i le aoauli ananafi. Fai mai le alātaiva, o le pepe sa i ai ma lona aiga i le paka i Regina Street, fai mai na agai atu ai le alii o lo o sailia ma sasaa se vai vevela i luga o le pepe, fetauaina i nisi lipoti o se kofe, ae le masani ai le aiga. Na aafia ai le fatafata ma foliga o si pepe ma faia ai loa lona taotoga i le falemai. Ua faailoa e le aiga i le Nine News, ua matuai mananao lava e maua lea tagata ma o lo o faaauau i le aso le sailiga a leoleo. O Rafat Alameddine ma John Baizari e tai 33 tausaga le matutua, ua fetauaina o i laua ia o lo o sailia nei e leoleo ona ua fetauaina na taupulepule le fasioti se tagata i Sini i le 2019 ma ua sosola ese ma le atunuu e talitonuina o lo o i Lepanona. Faamatala mai ma tuu atu ata i luga o le upega tafailagi, fai mai faamatalaga o ni alii mai Sasae Tutotonu, ma so o se tasi na te silafia ni faamatalaga ina ia fesootai vave atu i leoleo ma le Crime Stoppers. Fai mai o le na taupulepule le toalua lea e fasioti i le 2019 e 24 tausaga o se sui foi o se kengi. Ma le tala mulimuli o lea ua toe tatala i tua le tamaitiiti e 16 tausaga lea na pueina e se faiaoga o le AFL i Melepone i le aso ananafi, fetauaina le taumafai e sola ese mai le nofoaga na lavea ai le taavale na o atu ai. O le tamaitiiti e pei ona taua le 7 News, na i ai faatasi ma le isi talavou o lo o tuuaia faatasi i laua ia i le i ai i totonu o se taavale e talitonuina na gaoia o le Mercedes sa le mafai ona taofiofi ma lavea ai i Hawthorn e lata i se aoga. Na taunuu ane leoleo ma ave ai loa le 16 tausaga lea ma maua foi ai ma se aga ese. Na pue le alii faiaoga po o le coach o le AFL Michael Voss ma ua faia e leoleo moliaga ae tulai i le faamasinoga o tamaiti i se taimi o i luma. O lo o sailia pea e leoleo le isi talavou na o la toalua, a o se tasi lava lenei o faalavelave po o soligatulafono ua sau i luma i lenei foi vaitau o le tele o taavale ua gaoia e tupulaga talavou mulimuli ane ua lavevea ma faaleagaina, a o le itu e pito sili ona popole ai leoleo ona o le aafia atu ai ma soifua o nai isi tagata. Tala ia le Radio Samoa mo lenei aso Lulu.